Àwọn ìrísí oníṣù. Àwọn ìrísí oníṣù. Àkọ́kọ́, adọ́gbalójú. Adọ́gbalójú nìyí, èyí tí òyìnbó ń pè ní cube. Àpẹẹrẹ adọ́gbalójú nìyí o. Àpẹẹrẹ adọ́gbalójú nìyí. Ìkejì, àpòlàgùn ẹ̀rin. Àpòlàgùn ẹ̀rin, èyí tí olóyìnbó ń pè ní cuboid. Àpẹẹrẹ àpòlàgùn ẹ̀rin nìyí. Ìkẹta, àpólà olónígun mẹ́ta. Àpólà olónígun mẹ́ta, èyí tí olóyìnbó ń pè ní triangular prism. Àpólà olónígun mẹ́ta nìyẹn. Ìkẹrin, àgbá. Àgbá, èyí tí olóyìnbó ń pè ní cylinder. Ìkarùn-ún, òkòtó. Òkòtó, èyí tí olóyìnbó ń pè ní cone. Òkòtó nìyẹn. Ìkẹfà, ajòrùlé. Ajòrùlé, èyí tí olóyìnbó ń pè ní pyramid. Ajòrùlé nìyẹn. Ìkeje, òbìrí. Òbìrí, èyí tí olóyìnbó ń pè ní sphere. Òbìrí nìyẹn. Òbìrí ni ìrísí bọ́ọ̀lù tá à ń gbá. Òbìrí yìí náà ni ìrísí ilẹ̀ ayé tá a wà yìí. Torí ìdí èyí ni àwọn bàbá wa ṣe ń sọ wípé òbìrí láyé. Òbìrí nìyẹn. Ẹ jọ̀ọ́, tẹ́ ẹ bá gbádùn fídíò yìí, ẹ jẹ́ kó ṣe ẹlòmíì náà láǹfààní. Ẹ bá mi pín torí tọlọ́hun. Orúkọ mi ni Hakeem O. Adéníyan, tá a mọ̀ sí Òdú Owóbámirẹ́. Ẹ ṣé púpọ̀.